Ի՞նչ կայ մարդու սրտում թաքնուած։ Ի՞նչ է ասում Սուրբ Գիրքն այս մասին։ Սուրբ Գրքի Մատթէոս Աւետարանի 15-րդ գլխի 18 եւ 19 համարները, 20 համարները, սա է ասում. «Բայց բերանից դուրս եկող բաները սրտիցն են դուրս գալիս, եւ նրանք են մարդին պղծում, որովհետեւ սրտից դուրս են գալիս չար խորհուրդներ, սպանութիւններ, շնութիւններ, պոռնկութիւններ, գողութիւններ, սուտ վկայութիւններ, հայհոյութիւններ, սրանք են մարդին պղծում, բայց անլուայ ձեռքով ուտելը մարդին չի պղծում»։ Չփոխուած սիրտը, Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով չփոխուած սիրտը, Տէր Յիսուս Քրիստոսին չընդունած սիրտը, այս բոլոր մեղքերը ունի իր կեանքի մէջ։ Հարց տուր այսօր քեզ, ինչպիսի՞ն է քո սրտիդ վիճակը։ Փոխուա՞ծ Տէր Յիսուսով, թէ այս բոլոր մեղքերը դեռ քո սրտիդ մէջ են եւ շատ անգամներ այն դուրս են գալիս քո խօսքի միջոցով, քո արարքների միջոցով։ Աստուած օգնական լինի քեզ, որ իր սուրբ խօսքի միջոցով ընդունես Տէր Յիսուս Քրիստոսին եւ նոր սիրտ, նոր կեանք, նոր հոգեւոր ընթացք ունենաս։ Աստուած օրհնի քեզ եւ ինքը փառաւորուի քո մէջ եւ քո միջոցով։ Ամէն։